Si biahalnak lei ah kan kal colh ko lai. A hmasa bik ah nangmah pumpak na chuahkehnak le na sining theih kan duh ko. Hello. Keimah hi ka chuahnak Sangau a si le cun ka pa hi Pastor H. That Hlei a si le cun ka pu hi Ngun Ling a si le Sangau Khrihfa hmasa bik a si le ka pu hi Hmunlipi khua chuak a si le Hriangkhan a um lio ah hin ka pi Zungkil he an rak i um. Ka pi hi Lungler bawi fanu a si. Cun ka pa hi Church of God Seventh Day ah hin pastor a rak tlai. 1970 in a tlai le cun a pension lai hrawng hin Aizawl ah a kan pempi. Cucun Aizawl ah nupi fate he khua kan sa le inn dang lo dang tein atu hi khua kan sa le atu hin fa pathum ka nei hna le cun Aizawl ah khan sau tah kan um dih a si. Cun Sangau hi 90 le kum riat ah khan kan rak chuahtak ve. Ka pa rawngbawlnak ruangah hin unau hi pahra kan si le pakhat hmet deuh ah kan thih tak pakua kan nung. Cucu innchungkhar lei i chuahkehnak lei cu a za ko lo mei? Si za ko. Kan i lawm tuk. Um, asi cun Pathian nih a hlei in an pekmi pahrang hmuhsaknak kan tuahpiak ta law kan duh ko rih hnga. Ah, kha ka lawm. Atu cun kannih Laimi nih kan ram chung i va phunphun va phun dawhdawh tampi kan nei hna le mah cu va tampi kan neihmi ahcun vazun kan timi hi a bawi bik ah kan ruah ciomi a si le mah cu vazun onh te cu i theihngalhnak caah kut tlaihnak caah an van piahpiak hna lai. Mah hi a lem a si le ka naupa paci suai thiammi nih a ka suaipiakmi si le vazun a si. Zeitindah vazun ca onh kha kan van cawnnak caan a si lai. Mah ni a fiang ma? Fiang ko ka pa fiang. Vazun te hna cu kan ram ahcun va phuntling vialte khan a bawi bik kan ti ciomi vate a si le mah cucu ecological balance ah mah hi va tangkai ngaimi le va dawh ngai an si. A fim ngaimi an si fawn. Kannih Laimi bantuk bak khan an fim ngai. Si rih si lo mu. Si kan i lawm tuk. Hi na pahrang hi zeitindah naa thawk ning a si? Zeitin na hman tawn? Mai ka pahrang hi Pathian nih ka hmet tein a ka thiamtermi si le kum hra tang ka si lio, kum riat, kum kua hrawng ka si lio khin ka pa nih hin lo a rak ka riahpi le mah cu lio ah cun thirfik tum te khi mi nih cun an kut thei hi an va tum tawn le ka pa nih khan in a hmur te khin a hei ti. Khati a tuahmi te kha kai hmuh dak le thiam ve ka duh hringhran ko ee. Ka pa thil tuah sermi cu ka cawng ve lai ka ti le keimah lung in he ka van cinh le ka van ton ciammam tiang tha di dih ka lei le ka dang hna tha di dih sinain ka thiam kho lo. Le kha khan ka pa zeitindah an hmur khan firfik na tum ning ka si ti kha hung ka chim ve tuah thiam ve ka duh ka ti le ti ka van ti khan ka pa nih khan zohhmanh ṭha tein i zoh a ka ti le voikhat bak hi a van ka chim na hmur tin na tuah lai nihin kan na tum lai a ka ti. E si ne mu ka ti le kai zoh le ṭha te kai zoh khan ka van cawn colh le he ka van cinh ka van cinh le a ka chimh zan lei bak ah khan ka van thiam colh le ka van thiam khan kai nuam ngai le vate on cawn cu ka lung ah lang nemmam rih lo cu lio hna cun le ka ni fa ka first cousin kan ti le mah nih cun in na hmur i khati na tum khawh cun vate awn cawng tuah vate awn cawng law a ngah men ko lai a ka ti le a si mu ka ti le vate awn cu kan ngakchiat lio hna cun tikhur lam ah khan ti kan va than thing kan va phurnak kan kalnak kan umnak paoh khan in vate cu an um lengmang an tam ngai cu mu kan khua sangau ahcun le an van on le an on thawng khan ka van cawn pah thluahmah ko cang le vate on cawng a ka ti in thlakhat a rauh hlan ah khan phun nga ka van thiam. Kiakpairok hna, vaiva onh te hna, arfa onh te hna, muki onh te hna, chimbu onh te hna, ka bantuk te kha ka van thiam colh. Le maha ka van thiam khan mah kha ka pahrang te kha karh chin lengmang selaw thiam chap lengmang ning le ti khi mah kha duhnak kha ka lung ah khan a um peng. Le zeitinthlah theihlang onh te hna, cinrang onh te hna, zeitinthlah ka thiam khawh lai aw ti hi ka ruat peng. Le ka ruah lio ahcun ka hmur ah khin a thir chihmi te onhmi ci pawl ka thiam lo. A thir chihmi onh te khi zeitindah ka thiam lai aw ti ka ruah cuahmah lio khan siangngakchia pawl khi lentecelh kan rak tuah. Mah cu lentecelh kan rak tuah lio cun kan u ṭhi pa Van Lal Lawm a um le mah cu nih cun a hmur te khin in referee kan ti le pawl i an tum tawnmi te khi khi bantuk an timi pawl mu kha tum te kha thiam ngai Van Lal Lawm nih cun mah kha a thiammi te kha a hung ka chim ve tuah ka hei ti. Ee, mah cucu kan na duh cun na thiam colh khawh lai a ka ti. Ee, kai lawm tuk, kai lawm tuk, hung ka chim tuah ka ti le. Na, nang cu na hmur na tum thiam cia le na hmur tum kha na thiam cia ruangah khan in kan chim lai le na hrom a chunglei khin khi kan khak chak lai kan ti bantuk khin na ti lai le cucun na tummi te kha a hung thir ko lai a van ka ti. Le khah ka van cinh lai mu ka ti le kha hung thir ko cang. Wa kha a van thir cang rawh khan cun vate on cawn thei-hlang on hi ti te hna, cinrang on te hna, a phunphun chim cawk si lai lo. Theihlang on kan ti zong, thlan on kan ti zong a phunphun phun tampi kha keimah nih khan ka cinh lengmang le vate sinah ramlak kan kal paoh ah khan in vate an vong on le an von on ah khan anmah paw khan ka cawn ve lengmang ko cu le ka van cawn lengmang le khati khan nihin ni ah cun mah hi ka pahrang ca i Pathian nih a rak ka pekmi hrimhrim kha ngakchia te ka si lio te ah khan mi nih an tuah ve zong hmuh ding um hlei lo le ka theih bang zong si lo. Mah kha keimah ah khan Mirang holh cun originality pahrang te kha Bawipa nih a ka pekmi si ko ti ruah te khin kai ruah chih ve ko. Le tampi kha ka karhter cang le voikhat piah le maw piah cawk ding si ti lo a tam tuk cang ka thiammi te kha ka thiam ning a hram ai thok ning le ka kalpi ning kha a si deuh ko. Ka hrang ka karhter ning mu. Si ka pa si cun pawngkam zohkhenhnak thingram le saram kilvennak lei ah na rianṭuan ning tah na kan chim kho hnga maw? Chim kho. Mah kha chim ding tampi a um le sinain a tawi khawh chungin ka van chim lai le. Kan ngakchiat lio cun pawngkam zohkhenh le saram dawt ti hna cu i cawnpiak zong um bal lo, i chimh zong um bal lo. Rap kan va tunh, vate kan va pel, va kan va chaih zongah kan nu le kan pa zong nih ee pa hniang na va fel dah an rak kan ti le an rak kan lawmh ngai le kha bantuk te khan i cawnpiaknak um lo hi cu khati khan rap hna ka va tunh, vate hna ka va pel tikah khin kei cu ka hlawhtling kho lo. Ka kut hi thluachuahnak kha kha bantuk vate va cheih le rap va tunh le khan Pathian lungmal tonnak ka nei kho lo. Ka chai ve kho lo. Hawi nih tampi in cheih zongah pahnih pakhat te khi ka va chei ve cu lawng si tikah khan a kei cu Pathian nih hin hi bantuk saram hi anmah fahter hi a siang ve lo si lai ti kum 12 hrawng mi pa ngakchia kan si lio te khin va cheih le va pel le rap ti hrimhrim kha cu kai mak cang. Le ka van i mak khan zeitindah hi bantuk saram dawtnak hi ka kalpi dan ding si lai aw ti ka ruah khin ramlak kan va kal tikah khual kan va tlawn tikah tikhur kan kal tikah mi va a pelmi kan va hmuh tikah khin in mi va an pel lio te hiti chaih an van tinh lio te an i tinh lio te ka hmuh hna khin in vate vate nih ra la ra ra la ra zam u zam u an tinak bantuk deuh onh khin te khe keimah zawn ruahnak te khin ka hei ti le kati ka van tuah khan in vate cu an zuang diam ti khan an luat cang khati khan saram dawtnak le ticun 98 ah khan in Aizawl ah kan pem le Aizawl kan rak pem khan Aizawl ah hin in thong hnih kum khan in kan inn ah hin bantuk saram dawtnak lei piangtharnak taktak te kha kan rak ngei cang. Kan ram i saram zu le va te ecological balance i sullam an neih khawh tuk ning vate kan va chaih i vate kan ṭhiam i vate an um lo ahcun in kan ti le kan rawl kan cinthlakmi zong khi an i rawk dih cang. Hei ti bantuk ramsa kan va pel tuk i kan ṭhiam ahcun in ecological balance kha ai rawk i cucun kan kan cinthlak lei nih khan an in tem tuk cang. Mah cucu a in temmi cu economic tiang khan kanmah a rak rawh tikah cun in economic kha a rawk cang tinak si ko cu. Khakha ecological balance sullam kha Pathian nih Thiang Thlarau in thonghnih kum bak khan fiang te theihternak kha a rak ka pek. A ka pekmi ahcun in a pakhatnak ahcun saram zu le vate hi an i sunhsaknak vialte hi pakhatnak ahcun in ralkut an tuar ruang i an i sunhsaknak a poi tuk ning. Pahnihnak ahcun in meikang an tuar ruang i an i sunhsaknak. A pathumnak ahcun an umnak ram an fing le tlang kan ṭhiampiak tuk hna ruang i an i sunhsaknak le ecological balance i sullam an neih tuk khawh ning le kan ca i ṭangkai tuk mi sullam nei tuk a kan bawmchantu ṭha tuk an rak si tuk ning kha Pathian Thiang Thlarau theihhngalhternak kha ka van tinco ṭhan rih. Mah ka van tinco thok le bang khan cun mah hi bia hi Laiholh le Mizo holh a theimi paoh sinah hin Laiholh le Mizo holh lawng cu ka thiam. Le mah hi holh a theimi paoh sinah hin Elijah bang khan in tlang autu ding khan ram pumpuluk ah khan aupi ding khan Pathian kawhawlnak le fialnak kha ka lung ah khan Pathian rian khinhnak kan ti lai cu mah kha a ra cang. Mah a rat khan ka ti khawh tawk te khan ka van ṭuan lengmang le cozah lei zong kha rak ka fial u hei ti bantuk hna in keimah zong ka vai pe vai pumpeknak khan le khan ka van tuah le mah i pumpeknak bak khan kum thum chung ka van ṭuan. Le a kum linak ah khan in Pathian nih khuaruahhar ngaingai in thil mak ngai pathum ka ka sinah a ka pekmi cu Pakhatnak cun ka hal si lo te khin cozah nih rian an ka pek. Environment, Forest and Climate Change Department, Mizoram cozah tang Government of Mizoram timi ah hin rian tete bantuk campaign tu ding caah khan rian an ka pek. Cun a pahnihnak ah khan in ka ruah lo pi khin in sa i khawh lonak kha ka lung i zammang manh bal lomi khi sa aw-aan a chuah khomi hrimhrim sa khi zeisa hmanh na ei ti lai lo timi khi a ra ṭhan. Le a pathumnak ahcun in NGO ka lung ah a ra ṭhan. Mah hi mah lawng te i rianṭuan cu har tuk le ram le miphun ram pumpuluk i rian kan ṭuan ding cun mi pumpak lawng cun a har tuk ngai. NGO pawl kha a sep kan ti le a sep kha ka van dirhpi hna le ka hawile kan dirhpimi hawi cun in vakual kan ti le Chanthawng Ling kanmah Laimi te zong kha kan senior vice president ah ai tel ve mi si fawn. Le khati khan NGO lei in he chantian ṭuannak kha ka van nei ṭhan. Le cuticun kan ti khawh tawk te khan Mizoram chungah hin cun kar ka hlang i khatikan NGO lei ka kalpinak he keimah pumpak i ka kalpinak he sianginn lei in siseh ramvaih hmangmi zong siseh ramvaih hmangmi zong hi ahohmanh nih a khap i khap si lo khin a cawnpiaknak u khin cawnpiaknak he kan kalpi tawn. NGO lei zong in keimah pumpak zong in mah hihi minung fimthiamnak i kalpimi kan si lo. Pathian i Thiang Thlarau theihhngalhternak ka si ruangah mah hihi fakpi in NGO lei ṭang zong in keimah pumpak zong in kan kalpi le khatikhan biaknak lei in zong siseh, biakinn zong ah siseh, sianginn zong ah siseh, ramvaih hmangmi pawl zong siseh, ṭha tein cawnpiaknak kan kalpi. NGO lei zong khan nawlnak kan tuah le ca hna kan va kuat hna. Ramvaih a hmangmi le rap chiah a hmangmi pawl te hna zong kha rap tumh te hna zong kha kha zaangfahnak tein kan ram hi saram an tlawm tuk cang i. Economical balance an kan a sawm i sawmnak u tu kan tampi le ticun kar kan tan le radio lei zong siseh TV lei zong siseh a phunphun khan kan ṭan khawh tawk khan poster campaign zong siseh cartoon cu kan va puan zong cu cartoon lei zong siseh a phunphun hin kar kan hlang le rian kan ṭuan ve tawn le chim ding khi tampi a um le cucu chimhrelh sual ka phan ngaimi pakhat cu vabu khi va nih an bu an sernak ding te khi piak chommi vabu te khi kan tuahpiak tawn hna. Nikum ka rat lio zongah khan ka pen drive in tawpi ah khan hmanthlak tampi nan zoh tikah khan mah nan hmuh te ko lai. Bantuk te kha vabu serpiak chommi thingkung kan va chiah hi ti bantuk thingphun ding a hmun a hmun pengmi a hnah a hring pengmi thing hmawng hei ti hna bung hei ti hna kha bantuk phun ding te kha keimah pumpak zong he ti khawh tawk in kai zuam peng le ti khan kan kar hlan ning kha a si. Kan rianṭuan ning kha a si. Ram nih hin a herh tuk cang. Ecological balance a rawh tuk ruang i kan ti le kan rawl kan cinthlak i a intem tuknak le minung kan intem tuknak le hrirai a tam tuk cang ning le kan vawlei zong nih a intem tuknak vialte kha Pathian theihhngalhternak khan cun a fiang ngai le a ca khan kan kalpi le thil kan tuahsermi cu kan theih ruang i tuahser kha a hau cu mu. Theih lo i risk i a si lai dah a si lai lo dah ti i kalpi khi kan si ve lo. Hi kan hmuh kan theih kan hngalh ruang i pate pakhat nih khin in a nun chungah hin minung caah zeitluk khin thla rian khi a rak kan ṭuan lai timi zong khi nangmah zong nan thei lai lo, keimah zong nih ka chim cawk kho lai lo. Rungrul le fikfa le cungong le khaubawk le a phunphun a kan ṭhiampiakmi le a kan thenhpiakmi hna zong khi vate hna khi sullam an rak neih khawh tuk ning hei ti bantuk cinthlaknak lei zongah kan caah hin rian tampi a kan bawmtu an si ruangah zumh awk tlak te khan Pathian he i pehtlai in thlacamnak he kan kal ti i kar kan hlan cuahmah lio ti cu a si lengmang le khan si rih seh mu. Si kan i lawm tuk. Cucun hi thil na aupinak ah hin tah hlawhtlinnak le phichuakmi um maw? Mei hlawhtlinnak hi a phichuakmi hi a um mal ko le ka chim hmanh ah hin ka lung he hno tawn le ka lung he kuai tawn le cozah pi zong nih khin kum tampi an rak tlikpimi an kalpimi a si ko. A si ko bu ah khin kanmah mi tlawmpal te NGO lei zong siseh, keimah pumpak zong siseh, kan ti khawh tawk te i ram caah environment pawngkam zohkhenhnak lei ca i thlacamnak he i Pathian rak kan bawm, Bawipa na kan bawmh lo cun kanmah lawng nih tuahser khawh kan nei lo ee, kan ram a rawk tuk cang ee tiin thlacamnak he Bawipa kan nawl peng le na cu kan thlacamnak le kan tuahsernak te kha Bawipa nih thla a kan chuahpiak i atu ahcun ka ruahnak le khin Mizoram ah khin in hmuh khawh theih hngalh ding khin meithal put i ram a vai tawn mi zong nih khin meithal langsarpi i vai put le mi hmuhpi i vai bei hna khi an ning a zak cang le ram a vai lo kho lomi zong nih khin an meithal khi an khiah le an bek ah a thli te khin an va nawh le cuticun a thli te khin papel ding zong siseh ramvai ding zong siseh cuticun an kal cang le tikhan kanmah kan ṭuannak si lo khin Pathian bawmhnak ruang bak khan pa ngakchia le bang cu vasa le ramsa hrimhrim hi ei awk ruah hin an ruat bak ti lo. Masi ruai le kum thar ruai an van tuah caan zongah khin ngakchia khi sa ei duh bak lomi khi bu kip ah an pa ngakchia nu ngakchia an um lengmang cang. Mah cucu zei ruangah ti cun kan ti khawh tawk te i kan ṭuanmi kha kan hruh kan ngat bu i thazaang ruahnak vialte lungthin taktak he Pathian he i pehchan i kan ṭuannak kha Bawipa nih thlua kan chuah a si ko lai ti khi ka ruat. Vate va fa choihmi te hna lam ah rak tla seh, harnak a tongmi zong rak um seh, sahngar zong siseh, ramsa zeimaw tete zong siseh, na hi an van kan chimh lengmang. Asset kan ti le environment NGO pawl ah hin cu vapual te pawl hi kan dirhmi pawl ahcun Association for Environmental Preservation kan ti le na cucu a tawinak khin short form khin asset kan ti. Na cu asset cu digit an van kan hman lengmang. Ah, mah hihi ka hin in sahngar a um ee, ka hin vate a tla ee, van fim u, van zohkhenh u, hei ti khin a kan chimh lengmang ko. Cozah pi zong an um ko bu khan cozah pi pezakawnak an hmang ti lo. Kanmah NGO lei u tu kha ee chan an lungfahnak, an lungrawhnak kha cuka cun va pel. Na cuka cun pakhat pa ram a vai, pakhat pa nih rap a tum tawn hei hi van chim u, van chim u, hei ti bantuk khin a kan ti lengmang ve le nihin ni tiang ah hin na cucu ka van chim hmanh ah hin kan nih mi tlawmte thazaang a nei lo ngaimi i kan ṭuannak hmanh ah hin mi nih a kan upat a kan ṭihzah ngai le upat a kan pek thiam ngai le cutiang ah cun nihin ni ah cun kan rianṭuanmi nih hin phi a chuah ngai le va pel te hna, rap tum te hna le ramvaih te hna zong siseh kha bantuk a tuah mi hi an um ti lo ka tinak si lo. A tuahmi cu an um ve peng ko kan ram zongah hin. Mizoram pi zong an um ko. An um ko bu khin a tuah lengmang tawnmi zong nih khin an ning a zak cang, nuam an i ti ti lo. A thli te khin thil hi an tuahser cang. Mah cucu a phi a chuahnak pakhat Pathian ruangah, Pathian dawtnak ruangah a si ko timi kha ka van chim duhmi siseh law a phi chuahnak le kan thil tuahsernak thazaang tlawmpal te kan tuahsernak kha Bawipa nih tampi in thlaw kan chuah ko ti kha si si rih seh mu. Si. Ba on hi phun zeizat dah na thiam? Vate on hi ka thiammi phun zat hi ka rel bal lem lo ne. Zeizat dah ka thiam hnga aw ka ti le vate on lawng hi a lem pachi suai i ka naupa ka suaitermi hi fiang te ka theihmi hi 40 cu an si le an mui ka hmuh fawn ṭung lo an on ka thiam fawn ṭungmi khi tampi an um rih fawn le TV hna ah va on te hna kan van ngaih ka van cawn thiam ko le kan van zoh lo tikah khin kan van ka van philh ṭhan. Hiti bantuk ramdang va on thiam khawhmi tampi um le va on lawng si lo khin huho on hei ti hna, zawng te on hei ti hna, hau khuang tirit on hei ti hna, khuangbai on hei ti hna, sihal on hei ti hna, thiahlei on hei ti hna, kha bantuk tete kha tampi hi ka thiammi hi fonh zakhat cu a phan kho ko lai dah ka ti len. Si sicun caan karlak lungthin hliphlaunak caah vate on zaangfah tein na kan cawnpiak rih ko law kan duh ko hnga. Aw, kha a si cunin atu ah vate on kan cawn dingmi hi kannih Laimi nih cunin bia le hla kan i thawh ngaimi si le fiakfairuk kan ti le Laimi nih cunin fiakfairuk Thei lo cu kan um rua lo. Nu zong pa zong nih fiakfairuk ti cu kan bia le hla ah kan i thawh pengmi te khi si. Mah hihi a paci hi hmanthlak te hi ka van piah ṭhan duhmi cu fiakfairuk cu zeitindah a um ti kha a thei lomi caah a hmu lomi caah khan in kan van langhter hmuhsak piak si ṭhan si lo. Fiakfairuk hi a kong kan theih hrimhrim a herh ka timi um. Mah cu ka van chim hmasa ta lai, a awnh kan cawn hlan ah mu. Le fiakfairuk hi vatlang au an si. Vate nih saram nih fano an neih tikah bu te hna an va ser tikah mah khi bantuk caan lawng te hin fiakfairuk an awn tawn. Le fiakfairuk nih hin bu a ser bal lo. Va dang bu he an i hrawm tawn. Le va dang amah nak hme diam bu ah hin a va tit le cun va hmete nih cun a ti cu a rak tlumh piak, a rak kheuh piak, a rak cawnpiak, a zohpiak le amah fiakfairuk uktu cu he chet a awn peng le chun he zan he zinglei he chun hnu he an awn peng le khati an van onh tikah khan in va fano te hna, vati te hna, fir a hmangmi thialhei te hna, rul hna, lanchem hna, ak hna, thial hna, va fano fir hmangmi hna nih khan an rak ṭih tawn le mah kha fiakfai a rong onh cang ahcun in kha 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 cu tongh lo ding tongh lo ding an tinak kha a rak si ko cu. Sentari ngai ca Bawipa nih fiakfairuk hi a rak kan pekmi a rak si ti kha kan van theih hmasat kha a ṭha lai. Zeitindah fiakfairuk cu an on ti kha kan cawnnak a si lai. A lo na ti ko na ma? Kha kha kannih Laimi nih kan bia le hla i kan i thawk peng tawnmi Biak Pairok onh cu a si le an sullam le an sining te hna zong kha tlawmpal ka van chim hmuhsak piak si.